Ақмола облысы, 1-4. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, бюджеттің шығыс бөлігі 96,6%-ға игерілді. 1 миллиард 350 миллион теңге игерілген жоқ. Мәселелер бәрде бізге белгілі. Себебі мердігерлер ауа райының қолайсыздығына байланысты жұмыс кестесінен қалып келеді. Жыл аяғына дейін бәрін де шешеміз. Ауа райы жалғыз Ақмола облысында емес, солтүстік Қазақстан облысында да тура сондай, Қостанай облысында да тура сондай. А бірақ ол өңірлерде қаржы игеріліп жатыр. Жауап берген кезде кішкене қисынын келтіріп жауап беріңіз.